Aruba, nos ta aki na oficina di abogado Vito Carlo na bufete abogado David Kock Ruiz. Pues nos ke sa mas di locual ta e sentencia di caso Flamingo, especialmente di locual ta señor Otmar Oduber. Misti señor Vito Carlo, señor Carlos, bon tardi. Con ta bay? Si, nos a un sorpresa un rato pasa cu tin algun cambio den sentencia. Kico a pasa? Lo Marco hopi fast. Nos ta promete noticia. Ripara, ripara. Si, mi ta hopi sincero cu bo. Ami nos tin reunion cu Otmar pa cuminsa wak si nos ta apela. Pero nos mester cancela e, ja, el a yega te akinan. Un e-mail a drenta di corte cu tal tin un fout legal cu awor si den sentencia cu ta cambia e panoramica full di e decision. Dus nos ta bay sinta un rato, bay breakdown, print, busca tur e parti huridico, pasobra mi ta bisa bo sinceramente, ami no, ami mi no a cay riba dje, pasobra nos ta mas e focus riba con huez a yega, con el a beoordeel y con el a yega na su beoordeling con pa yega pa e castigonan, dus e oplichting y misbruik van functie. Si nos ta focus hopi riba dje, pa wak con nos por, pasobra na nos opinion nos a convence suficientemente loke mas nos por bay haci pa convence pa declara Otmar full liber. Si ta algo nos mester explik'e pa e por tuma decision si ta apela of no. Dus nos a haya sentencia ey, dus nos mester, dus es e correccion di e sentencia, dus ora nos mester para e sentencia, pero en corto loke a pasa ta, dus ley ta duna e oportunidad pa posibilidad pa bo condena un persona pa no eherce mas un trabou di ambtenaar of gelijkgesteld, manera un minister, y tambe e por prohibi bo di eherce bo actief kiesrecht, cu abo bay scoge, kies, vota, y pa stel bo mes zelf verkiesbaar. Dus pa bo por, hende por scoge bo. Dus abo bay vota y abo mes bay bira miembro di Staten. Den e sentencia specifico aki, Otmar wordo prohibi di fungi como ambtenaar of un gelijkgestelde ambt pa 3 aña largo y e no ta mag di stel su mes verkiesbaar. Dus su passief kiesrecht. Su actief kiesrecht no ora cu ti. Paso ley ta duna e posibilidad pa kita ambos, pero huez den e caso aki kita passief so. Pero awoki, den weekend, huez a cay riba dje, cu door cu dus e prome e esun di cu no mag ta ambtenaar mas, esey ta oplichting, misbruik van functie y omkoping, bo por wordo, si bo wordo condena p'esey, bo por nan por kita bo derecho pa ta un ambtenaar. Dus Otmar wordo vrijgesproken pa omkoping, pero el a wordo condena pa op poging oplichting y poging misbruik van functie. Awor den di dos, cu ta e passief kiesrecht, ta solamente si bo wordo condena pa omkoping, bo por wordo condena pa kita bo passief kiesrecht. No pa oplichting, no pa misbruik van functie. Anto door cu Otmar wordo vrijgesproken di omkoping, dus soborno, y pa es motibo e no por wordo e por ta parlamentario awoki. Cu manera sentencia ta awoki, e por ta sigui ta como. Dus e no a wordo condena pa no ta un parlamentario mas. 3 aña aki no ta gaat op mes. No pa loke ta trata cu ta parlamentario. Dus e mag di, si tin eleccion mañan, no di bisa, e por bay vota y e por pone su mes verkiesbaar atrobe riba un lista politico. Algo normal cu mira cu huez no. Un error asina, un error basta grandi. No, ja, mi a ripara cu tin fout na ora si, pero no fout asina grandi. Paso ja, ta un diferencia grandi cu ta cambia full e decision si bo ta apela of no. Y pa, ja, pa nos ta un poco mas dificil pa paso ora cu un persona, un cliente mester bay dicidi si ta apela y no ta solamente, ey, nos por convence lo contrario, e por ta, mester tene cuenta cu e tempo cu ta bay pasa den atrobe, e placa cu mester bay hinca, e dolor di cabes, bo sabe, un caso penal no ta un walk in the park. Dus e ta cambia si e panoramica pa tuma decision si ta apela of no. Y awor cu nos ta papiando solamente ora cu e tin 240 y pico ora pa haci na trabou di comunidad, esey so tin riba. Y e no mag ta un ambtenaar. Dus e no por ta minister. I e tin un tempu di prueba si den 2 aña si e no i no kumpli ku e si e no kumpli ku e 240 ora e tin 120 dia pa bai sinta si e no kumpli i e tin un tempu di prueba di 2 aña pa loke ta trata e trabou komunitario tambe. Esaki ta pone ku ainda boso no a disidí si ta apelá òf no, ta bai overweeg di nobo. No, pasobra mi ta bai ta atrobe sinsero ku bo, awor nos a tin nos promé reunion pa disidí ki direkshon, pa delineá kiko tin den e sentensia, kiko hues a dikta pa yega na un na un veroordeling, pa nos bai wak si nos por mustra lo kontrario, ku loke nos tin ta sufisiente òf mester mas. Pero nos no yega pa sinta pa hasi esei pasobra nos a haña e-mail anto mester a kanselá e reunion. Panorama kambia kompletamente. Marco, mi no ta gaña bo, e ta kambi'é ful, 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 ful. Den bo karera komo abogado bo a mira un kambionan asina aki tampoco? No, esei mi e ripará, mi a mak mei ku no ta hasi kambionan den sentensia, pero nan ta menor, manera un fout den algu ku wòrdu skibí i nan no tin konsekuensia di tal índole manera esaki, esaki tin konsekuensia hopi grandi. Kora bon, Otmar a wòrdu skohí pa ta miembro di parlamento. E sentensia komo e ta ta anteriormente, si el a aksept'é e no por ta parlamentario mas. E mester wara te aki e siguiente elekshon, si tin un gobièrnu ta sinta normal te aki kuater aña, e lo por stèl su mes verkiesbaar. Dus, ya, e ta e ta hopi difísil pa bai warda 3 aña na banda. Awoki ta gewoon e por ta e por ta den parlamento. Pa awoki mi ta imaginá bo kliente ta tòg wèl kontento di esaki. Na te pasobra awoki te ainda ta na telefon so i via email i el a yama mi tres bia pa Vito bo bo double check please si e koki ta korekto. El a pidi mi pa mi double check Dames ta na na kaminda pa nos djis pasobra ta ami ku Dames tambe ta na telefon so nos a a diskutié. Ma kabi awor te ma breakdown tur kos ku tin anto yo pa nos bai sinta wak nos ta bai hasi. Danki. Alright. Despues palabra di abogado Vito Carlo. Nos bai buska señor Otmar Oduber tambe pa haña su reakshon riba e plataforma di 24ora.com. Ami ta Marco Espinosa hunto ku Diego Lugo pa 24 Ora. Nos te promete notisia.